қандайсыңдар достар? Сіздер қазір қоштан таңдайтын жаңа сериясын көрем деп аштыңдар да. Келіңіздер, мындай қыламыз. Мен сіздерге қазір 4 секунд берем. Ошол уақытта мол жердегі подписацияны басып қосыңдар. Чоң рахмат, эми көңілді көрүүнү қалайын. Сени лично вот мен кетирем уктум го, эртең кетесин сени. Мени жумушка жаркынай алган, мени жумуштан жаркынай эле кетип алат. Мен жаркынай, сени жумуштан. Шаарда жумуштарым көбөйүп атат меники. Кайра кетебиз го. Мен да стажировкам башталат жакында. Шаарга барыш керек. Бирок жакын эле экен го. Бир четинен барып келип деле турсак болот да. Ошоп келет ай. Акын ким дейсиң? Ана Рачка Бекбалиевна. Пан мен, Диана. На-на-на-на-на-на-на. Галстугум. Галстугум менің қаяқта. Жака, мен галстугумды көрдің ба? Не оп кейін оғасың сен? Қандай мен ол? Шефтей ол. Шефтер ұшында галстуктарды тағы алшақ қо? Галстук жоғылы барчы. Ой! Салонға красавчик бол, кіріп барсам, салонда қыздар тиіседі отасынды. Ертерек бар бүгін еш көп. Бұлайдың жаңа таварлары келет. Бүт барын тақтап сана ал, анан қыздарға берсең өздерлі бөліше олады мақұл бол. Ой, сарсана ол бачу. Сарсана ол бачу, өзіңді өлесен. Мен барып сен іштеріңді чеки-пуки қо, мен білесің қо. Все, мен кеттім, давай. Дарың деші. Керекті документтерді ұнтып қалтырмын. Эми точно пока. Жакшы. Кечир коңуз. Кечир коңуз. Диана! Жамал, айтпадым ба? Не қайда келдің? Қандайсың, Диана? Кейтім қандайды? Диана, мен кешіріп қойшы, пожалуйста. Мен баяғы абай емеспін, Диана. Мен өз көрдім, Диана. Ой, көрініп тұрады. Бұрын мен сүйіп тұрмышқа шыққан абай мында емес болшы. Диана, мен кешіріп қойшы. Мен маған бала мүмкінгерлі керексің, Диана. Абай, сұранам, мен жайыма қойшы. Сен ансыз деле жашымдың барын бұлып бүттім. Дағы не керек? Диана, кешір қойшы, пожалуйста. Мен барын айттым. Бізге башқа жолуы. Ұқтың ба? Жолуы дейін. Thank you.
Шеф, мол, компьютерда вирус бар ошат, ишти айтат. Сен башында вирус пайда болуп калды ош керек. Калып эле шылтоо таппай иштебейсиңби? Стажировканы өтпөй калбы. Алло? Мам? Угу. Жумуштамы? Даречка. Угу. Не на работе. Давайте. Давайте. Мерим? М? Болот ау? Ой, бутон деп калдым уже. Жакшы. Жакшы. Алгоритм сөзбү? М? Алгоритм сөзбү? Ооба. Нидер Сапарович, мен бүтіп қалдым, бара берсем болу? О, бара берсем болады. Рахмат. Эртең жиынтып, саат 11-де шығады. Ага. Самат ағамыз. Нәлі, жақсы бар. Үйленбейсің бұл. Так, кухня іштейіз, іштейіз, жылмаяуыз, жырғайыз. Работаем, работаем. Абайчик. Бүгін кешке бір чоң заказ алынған. 10 килограмм таз арчық керек болды. Арчық боласың. Мен бе? Может, бұл? Жоқ, Абайчик. Сен, сен. Су-шефтің сөзін екілі баш керек. Короче, жасап қой. Іштейміз. Чечтим. Өзүм эле. YouTube видеолору эң ылайыксыз учурда токтоп кала. Ылдамдык сизди канааттандырбай жатабы? Биз интернет ылдамдыгын жогорулаттык. Видеолорду күчтүү интернет менен көрүңүз. Үй бүлөңүз менен үзгүлтүксүз баарлашыңыз. Билайндын жогорку ылдамдыктагы 4G интернетин колдонуңуз. Фуа-гра десе, эмне экрады отпайбы? 10 килограмм пиясты арчып койдум. А, неме, апай, ал заказ от мен болуп калган. Ошо сага айтам деп унутуп калыптырмын. Эми боло берет да. Бирок молодец, молодец, апай. Эмне болду? Иштебейсиң, бар. Жумуш көп, апай, давай. Здравствуйте. Здравствуйте. Цветы, да. У вас кто-то умер? А, нет, нет, не умер, нет, нет. Нет, вы что, нет, только вот жена дома болит, вот болеет. Цветы нужны мне. А вы решили заранее подготовиться? Соболезную. Соболезную. Нет, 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 ультразвуковой отдел, нет, никто не умер, нет. Ай, авиал, львит, нет. Там у нее салон умирает, там макияж, сакияж, меня ждут там. А, вот. Ну хорошо, а сколько, сколько нужно? На 4 девушки вот, 4 девушки. Салон, да, 4 кыз бар, да? 4 девушки. Не понимаю. Поймите, пожалуйста, ради всего святого Валентина Терешкова.
космонавт. Да я не Терешкова, я не космонавт. Ну, сколько тебе? Выбирай сам, сколько нужно. А, сам? Да. Ну, вот, вот эти вот, вот такие вот, 4, сколько будет? 400. 400, а, нормально, 400. А, не-не-не, не нормально. Тортюс, 400. Нет, это дорого, я умру от таких цен. Дешевле дайте, пожалуйста, ну, ради всего святого Патрика. Ой, ну 200, давай 200 и иди с Богом. С Богом? Да. Да, вот это, Джахтумага, вот возьмите. Давай. Ладно, давай, бери. Джома блед, это нарзан алыш керек экен. Нет, нет, ну, сізге емес. Ну все, слава Богу, да, ага. Давай. Вот эти, да? Угу. Сам. Ого, біздің салонға қайсы депутат келді десе, сен тұрбайсың? Жарашып бекені? Оқшашып қат бекені? Ого. Мұндай көргенде де сразу нерв қашай бастады. Анан чоғы күлеміз, е? Хорошо смеется тот, кто смеется мне последним. Жо, шынын итіркейін келеді кен. Қандайсыңар қыздар? Жақсыңар бі? Мына бұл сілерге. Айтып отпаймын, депутат, депутат. Сразу подкуп қылып баштадың ғой? Молчи, а, молчи. О, жомайке, рахмат. Бірақ мен шауырма береді деп сүйеніп кетіп тұрмын. Емей, құрсағың атса, алдығы гүлді жейсің, жыптайсың, өзің білесің. Алды гүлдің бар сақ емес. Қыздар менен бөлісіп қой, а? Мындай өлөже кечем, не? Бөлөже. Вот. Жома, жака қандай азыр? Жака мондай. Мен дагы мондай. Мана жакшы. Тіге гүлдерді беріп біздің манайызды айвай көтердің ғо? Ооо, ештінес емес, ештінес емес, ештінес емес. Қасымын күрчеттім әлі. Айвай жарашат кен са. А, ғой? Сен мен мақты отасың бе? Ой, жоқта не то, сен бұға чен маған мүнт жемесілен ғо? Не олды, не олды? Бүгін жұмыштан кішіне ертірек шықсам болу. Ооо, шо дейм, да? Чоқта не то дейм, да? Не оқ кет дейм, не қатылен, қай қаратылен, Ем, просто біреумен кезікмек мен, ұшын жүн ертерек шықсам жақшы олат әлі. Свидание, до свидания, э? Бүрөмөлен? Ты епат калмыштык мене кайра дүзене калыштады ба? Жок, алмес. Алмес? Эми, ким болсо дагы жаңы сүйгөнүн подкаблыштык эмес деп мен терең ишенем. Жама жүнчү. Но, Месси канчанчы бутусун алды? Билбейм, ар бир оюнда жаңы алат болуш керек. Эй, алтын бутусун айтуудам. Жоқ, футбол қызықпаймын. Қандайсыздар? Кел ағай. Мен келдім. Неге жөнінде сөйлесіп отырсыздар? Бұл Әділет Төрелгені ойыншы айтып беріп отырмын. Бұл Төрелгенді мен аябай майрамдап кетіп, апасы көні екі жұмаға ұмытып қалып тұрмын. Апасы қиын кісі болды мына. Мен майрамдап жүрсем, роддомдан шығып такси қармау алып, өкөй үйге келді. Ушыл сіздің историяларыңыз бітпейді қой ата. Жай. Бүтпетті, үлгері алдығы сілердікінде Инстаграм деген жоқ болшы. Историяның барым ояға сақтачы өз біз. Кейін сілерге жеткірелі деп. Бүгін не қылалы? Не қылалы? Қандай тамақ жейді? Бүгін мен тамақ қылайын, өзімдің фирменді тамағымды сізге жасап берем. Анда мен отын дәрді өрейін? Не, мен қамыр дәрді өрейін. Анда мен ашқазанын дәрді өрейін. Мен саған айттым ба? Ертең жұмыстан кетесің де. Айтқам, оқуаттарын жолыттың біле? Короче, мына Жарқынай өзі жазып қол қойған документ. Заявление об эмне об увольнении. Так что сен бүгінгі күннен бастап бошсың. Қана берші, оқып көрейін. Сен оқығанды да білмейтін болуш керексің. Жо, қайдағы бір өзіңнің анализдерің алып келе алып, маға беріп отасың да. Не кет. Так что, бүгіннен бастап өзіңе басқа жұмыс ізде. Мен ғой жұмыс таба аламын өзім. Сен өзің қашан жұмыс табасың? Же, аялың шестерка салып жүре бересің. Е! Башымды ауыртпашы. Майранбек, башымды ауыртпайын, не? Кет. Жаңағы сасық спортивканы ала кет.
Тияттан жыты бұрқырап, мұятта елдің бары қачы отады. Түшіндіңді, е? Шоам, оке, бошсын, давай. Уолин, официально. Да. Маникур, педикур керек болса кетіп тұрасың да. Мессинікі қанша алтын бұтысы бар дедім? Алты. Сен не, футбол көресің ғой? Екен үлі ел емінде мұнша салыштыра өрет білмей. Бір оғызым, бір оғызқан. Өкөттің жақшы ойнай тұр ау. Жоқ деген. Роналда красавчыға. Маған да ұшау жағын. Неге алған жоқсың? Жұмыстан әлі ғайрет шалатады қо? Ертең әлесіле шықалым. Мұрын актер болғанда көп чаучы мәсін әзір. Тұнбай әлі чалып қалып тұрға саға? Оға, маға да ажағы отып бірақ. Мұрын әлі чалчы негізі че. Анткені бұл кішінде кегізді баяғы телевизордың зуғы чықпай қалатты. Бастан чықпай танан киноны кинодой. Мультфильмді мультфильмді аз ұшқа қылып бершім да мен бұға. Жаңағы, ұшында жаңы чыққан, жаңағы Король Лев, Лев біле. А, Тимон и Пумба. Ие, ұшын өкен өл аз ұшқа қылшым. Хаку, нама тата. Ие, ұшын. Ууу, деп жаңағы чашқа қылды. Ұшының сөлі ұшын талант менден сағы өтті дана. Баса, деге құдағы қандай жүрет жақшылай өді іштері. Ой, все, все, понятно, ай. Куриный бульон. Айықта куриный бульон, куриный рулеты дейшін керек. Куриный рулеты. Да, куриный рулет, все, түшіндім. Просто маған ішін қойшы, абай, пожалуйста. Все, давай. Саламатсыз ба? Мен тамақ заказ қалас? Куриный букет. Бәлкім рулет? О, да, да, куриный рулет. Давай. Только ачу, пачу, мур, сурч, керегі жоқ, пожалуйста. Хорошо. Э? Керегі жоқ. Түшіндім. 15 минут. Заказ. Специи қош болады. Гриппомет Ангри вирусқа жана сезген үйуға қаршы қасиетке ие болып, ОРВИ жана сасық тумо белгилерин четтетет. Гриппомет Ангри вирусқа қаршы қош соққу. Официант! Бұл не қылғаны? Я! Айтпадым еле, мұрыш қош болады. Тамағыңыр атшы болып қалыпты. Не қылғаны? Администраторды тез шақырдыңыз. Мұрсыз тамақ алып керілі деп, мұрч қош болғылы деп айтпадың білі, бұл не қылғаның ар, я? Бұл
Қайсы повар жасады? Бияққа шақырғылашы. Біз кешірім сұраймыз. Су-шеф Жаңғолшы поварға болса штраф жасып қойдық. Азыр сізге башқа повар қалаған тамағыңызды жасап береді. Біздің ресторандан есебінен. Конечно, ресторан есебінен. Конечно. Тем более мен қымбат ресторанға бірінші орын алдым. Қандай дейсіз? Мен мұндай арзан ресторандарға бірінші орын алып жатамын деймін. Қазір башқа повар сізге қалаған тамағыңызды жасап береді. Қалаған? Ова, сіз қалаған біздің есепте. Мен ойлатпаймын ба? Сіз қалаған тамақты маға жасап береді. Заказ қыла беріңіз? Да. Тағы бір жол кешірім сұраймыз. Мұндай қайталанбайды. Күн сайын қайталанса болмай ма? Қандай дейсіз? Мен бияқта тамақтардың атын оқып отырмын. Анда мен бара берейін. Ова, бара беріңіз. Хорошо. Абай, ты клиентке тамағыңды өзің жасап қойшы? Хорошо. Менші? Шеф, сен мені өз сөйлеседі. Іштік қалады, болып тұрады. Қап болып оғарындаш. 9-ші класта мектептің дискотекасында 11-ші класының баласы менен сені мені бейлеп қойған үшін мұшташып кеткен бе есіңде? Ова есімде. Мұндай қарасаң, көлі адамдар мен үшін мұшташып тұр. Бірақ сен есімде қалғансың. Ұтылып қалғанымды ошан үшін. Жоқ, ал үшін емес. Бірақ сен мектептегі бойынша әлі сұлысың, тақыр өзгергөпсің. Ошол әлі сұлу Дианасың ба? Жөнші тамашаңды. Қанча жыл өтті? Жөтшін, мен тақыр қалып айтпайым. Сұлу қыздарға тем бойлы. Мақыланды, чыншыл жігіт. Верім. Бір нәрсе келі өкінім. Мектепті бүтіріп, шет мамлекетке кетіп, сенменен байланышты жоғыту алғаныма. Бірақ, жақшылықтың ертегесі жоқ дейді. Бұл саға Диана. Шол есімде мектепте Парижге барам деп көп қиялдан шысың. Атайын Парижден келатқан досыма заказ қылдырып алып келдім. Рахмат, Макс. Бұйрыса қиялдарын орындалады. Вау, Макс. Айвай сон біле екен. Просто азыр мен ешқандай жаңа мамелеге дайыр емес мені. Біз жақшы достырдың болсақ болу тарым басам. Сен сарсаны ол бұ? Мен сені тура түшінім. Рахмат, сен қылған мамеленге айвай разым. Жаңын... Өкіз жақшы дос болсақ, жаман бі. Тим бөлі мен шашпайлы? Бары сенде түшінікті болса. Бұл жерде ұлтыра өрбей сейілдеп келбейлі ғандан көрі. Мақу, давай. Официант! Тұрмағаңыз бар бұғыздар? Жоқ, қандай жоқ бізде. Кусачка? Жоқ. Жылдыздар гифет көрелік қо? Ошо, ғаши шеңдеймей. Апсесімен, бұрын ұқтың бөлі мен ұшы гифтен ұттың деген бір өнімдай. Көрдің бөлі? Мен бір подружкам қатышып фен толған. Фен? Ой, жоғай, ешенбеймін, жоғай. Әм, таныш болсын мүмкін. Бұл деген жаңағы ептеп сөтті өлі ақша тапмайдың жолды. Не олды, бүті үйінде қалды? Ауан болды, біттік. А, бітті? Ұшыға қанчы сон манан? 300 сон болды.
Ушуға үшчісім бұл? Ова. Ошында мен жұмасына 600 сом экономдайды тұрмайым бе? Андан ары бизнесті бұтқа тұрғыз үш мен үшін оңойлы болды. Молодец. Кешіріп қойшы, Жака Чалатат, жоп бір қойыншы. Мақұл. Алло, Жака, қандайсың? Ей, жақсы, рахмат. Диана, салонда іштер қандай болатыт, я? Ой, Жака, не переживай. Джома, молодец. Джома іштерін жақсы жасатау? Жақсы іште отат, ова. Бүгін салонға келіп, түміле красавчик, өзінчөле шеф. Ага. И, кстати, қыздардың барынан сөзін ұғып, соны іште отшат. Ой, чин. Ага. А, рахмат. Шалли сұрап қойынем. Неме иланды. Эй, қайқа сәкірейсі, жиги! Ай, бегіне қаштым, қаштым! Артыңда, артыңда, ай! Мен суын ішіндем, жашынып тұрам, ай! Менде патрон қалбай қалды. Машина келдет, ай, машина келдет, ақырын қылай, ай, машина келдет! Біздің үйбілуде, ар біріміздің жеке таңдауыз бар. Біріміз жалуыны көріп қалайбыз. Бірвиз интернет қолдануыны, ал эми бірвизге бардығы керек. Билайндың жаңы бірге тарифтері менен арген жеке өзіне лайық келгендердіні таңдай алады. Бірге жалпы үйбілі үшін тарифтер. Менің мұрдымда ма? Де жоқ бұл. Тоқ жақшы қылайын бұл. Капризіне әп сәкін әп тіп алдап сұлы бұтырдым. Шеф, кешіресің, мен бірок барын туралғанда... Алдам! Кешірім сұраған орында қайра талашасың. Мұндай, уянып қалудың болмай өсінде. Жоқ, андай тілде ой жоқ болшы. Бар, іште. Бірінші ақырқы жол болсын. Штрафтың зарплатаны бар болады. Шеф! Балда! Не, нормально? Артурч, сен не жетішпейді асы. Өзің жұмысын қылшы. Жақсы район екен, ә? Үйлер де қымбат болса керек, ә? Білмеймін, қанша деле қымбат емес қой. Жоқ, мұндай ле сұрады ма? Ну вот, келдік. Макс, саға чоң рахмат. Бары соң болды. Іштік емес. Саға жақсы болды. Ну ладно, мен бара берейін. Пока. Ладно. Ё-моё. Ой, келіп қалдың ба? Жоқ, келе алмаймын. Бұл деген жоманың двойнигі, егізі. Жоман. Іштері қанты отады. Салонды бекіттің бе? Ой, аны не аласың? Бірнесе байқадың ба? Жоқ. Жақсылап қара, дәуір жолы. Ем, свадьбаға келген костюмді ертең менен көргем. Ана айтқан жоқпын, жақсылап қарасаң, болшы, болшы, болшы. Не болып тұр? Мына. Ана? Тұрмақтарымды өзім алған жоқпын тишіммен, сенің қыздарың алып берді, аккуратно, аккуратно қыл. Емнелі мұны мақтап қалғаны десе, жуой модель болатқан. Е, бірақ бүгін шынды да жақшы істедім, е? Менің күйем өсі. Ұшылға шенбегенде кімге шенер? Е, мен, конечно, ар бір күйен арқасында сендей болған. Е, тұрмайсың бей, е, қимылдамайсың бей, е, бақпайсың бей, е, қана ақша, қана зарплата деп мені жеген аял болды та. Анда кел ертең жоғарыз жұмысқа. Ой, ой, ой. Түмілі ертең гүл айтат күлбейл дегенде айттым ғой. Ойланып көрейін, ә? Е, белің қандай? Бүгін біраз жақсырақ. Же, тағы қысылдатып берейін бе? Ой, керек жоқ. Е, шынында басқаша қысылдатам, ә? Е, маған ішенсең, ә? Мына тайский ғой, тайский. Мен сізден ақша сұрап тұрайын дедім ілі қарысқа че. Жоқ білем, мақұл. Сұлғыч, үшірінді жақшы ілі жәрдем бердім ілі.
жо, жарым жылдан кейін еле берем анычы. Мен машинемді деле залапқа қойым. Алло? Алло? Алло, эмне үчүн трубканы ыргытасыңар? Мен жакшы жардам бердим го силерге. Алло, мам. Ау, Мика, кандайсың балам? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Жакшы жүрөсүңбү? Мам, мен сизди жакшы көрөм. Мен да силерди аябай сагындым. Келип кетесиңби? Эртең стажировкага чейин жок пайлы анда. Мен анда бара берейин эртең чагышабыз. Сонун болду. Рахмат. Ата. Айылдыңыз аябай сагынып турмун. Шаарда билбейм эмне кылып жүрө бергенинди. Айыл деген сонунда, карачы. Айылга бат эле көнүп кетсе болот. Таза аба, тынч. Менин коңургум. Акыкыңыз окшобой алды. Кай баса. Кай, мен приправам бар болчу да погрипте. Ошону алып келе калайчы азбы могу манты менен жейле. Отуруп турула силер. Не болду? Ты мама менен сүйлөштү. Ушу мам проблемаларын айтпайт да негизичи. Мама жардам бериш керекпиз. Ооба, жардам берели. Бирок анча акчаны кайдан табабыз биз? Тайроо сурайын десе айбуп жүрө бериптир. Көп калыптыр да карачы. Тайроо сурай карачы могуну. Ачып ийсем атып кетпеди бул. Мына, приправа. Не болду, кызым? Не болду? Сериалыбыз аябай жагып атабы. Анда биздин каналыбызга катталганды унутпаңыз. Бир ТВ. Талошака подписаться деген жерине катталасыз, астына комментарийлерди таштайсыз. Сөзсүз ой пикириңизди калтырыңыз. Анткени биз актерлор жана бардык топ жан талашып ошол комментарийди окуйбуз. Силерден келген пикирлер бизге өтө маанилүү.